Ani Facebook page rong Facebook ti ang post khaimar nukhana je mia khoroksa ani ata khoroksa o haina yaka thangmani nago kibilte horongkha tai hor ngi maiti je thumane horthukha horthugoi basama log na tamunuk hanmani le kaisa video nukha nugini belana khasakha tai sagdo belai ke sungma tamu umakalakya amro no wansu ke belai no bakha hilik ngai ani khatong thuja ngi tongo muram sini bubagara no kutuk nai tini bubagara ne bagai haimya sanai tai sungmai sungno walai nani sungmai sungno kok silsar nani kok sadar nani amahai samu bo thaigia wina khlaina tongo ang mung sapun no rong man khana ang sabuni kok sanen nai to khoroksa news editor hai ka bo a channel ni owner hai ka bo a channel ni bugra hai ka malik sini soikot tola patro hai ka ang bono soikat tola patla ni nang bono mungko ang bini video pastulas nai nekya naya hanpanam najakti ing thang bini video je purpon ang nayo ya patola ni thoi khorogo sogu bini kok thayo asukhe bo sini bubagrana nasle jago asukhe bo tiprasana nasle jago sing agiwo bini activities nukjak je puru 2018 o BJP IPFT hafang finance sigang bonga khoroksa CPIM ni dalar CPIM ni channel ngi bo sam khlayo te tabu bo khlayo to tai aboni select te ko kotorang ke bo khoroksa sini entity prasa hane ang bono hane man entity prasa channel te entity prasa borok bo je khub bo sini bubagrano baro satiro ang mung saya na bujina hene aw nung mung saya pono nung bu sabuno kulitong sumo kahamno siu je word use khakya abo sadrono to khoroksa news editor aba news chalu na ngi ama he korok sawi manja theba sinti praha ko bebak no sombo lebon possible sinti prasana kutuguida tong sin bubagara no nende tong tamo khlai tong buida tong tok thai tong abono aboni justice sing tabuk sagbo manya agi bo manya thinango bo made manno manya kun guarantee kari han bagina ang bonok kutugil ang khainani ang bonok kutugna bagi tin life family ya ang sanamu sumakhe chiniti prasaro sing jesek sal joratei thansak ingman glad sing abo hai khlaijak tani abo natural singta kasin baike normal singta common singtangka abo notui ang sana sunglia je kok the bo kutukha abo hai kok the ang do kutuk manja tai bo hai gada bo sangkhono ang ngi manja bokha du khunang tongu ang Facebook live hai kutugil ta manne ba jotto kok basimia sang bas khlanen na sin bubagara sao joro ang nor ni bagai phui haike ang nor no protection doi tongo abu kubiko tini bo sabni kok santhangai satam ni bagi samung khaidang bo tini sab kutuk jakha sin bubagara no kutuk jakha je sala bubagara sungoi ya khari thangane eba bo je puru mutai chalangan apu sini upai ta munai sini obostha abarta munai abuno sangkobano horu sin next generation bagi sabo kok sanai khabo kok ti sanai tam sini bising tahu bo ozama kaham manyaku bubagra hai je borno sing ozama kaham ni songo bini kaisia daramu sung nuwinto sing kebama tahu Facebook ko comments khalen post khalen WhatsApp silen group silen YouTube nugana je bini bagai mamla khade bobo khaklap tobino kakala buino sawi tong je
sahos tongke mamla khai phungdi hai khai di irai khai di abo be kono লাভ করে tang লাভ করে সেমান ওয়াইসা বনো 2018 নে সরকার ফাইমানি ইয়াগুলো বওয়াইসা রমজাক্কা আপুসিনি ফর্মার সিএম বিপ্লব কুমার দেবজি তংমানে আজারো abon yagulo bono bojo saitungla ani tungsapono lori me kubi kogno tangri abon oglo tangiri jon tamori jon tongimana bojo asuk khakla bui kok saimano rizon tong kerinya ani soste ang saiman kha bota west bengal tongo west bengal ni khoroksa mp aroni ruling government ni trinamul ni khoroksa mp bini dol tai a mp khoroksa aroni montri bokhrok ni bo sandai klayo bini relatives klayo boba khibo kathalai nai bo tripurani chini hani hambia mane tlangi nai bono boba kathawi nai ke business khatango ta 2 number rang ba masam tong haine bagino a mp bai bini jese halak tong nai sungban mung sab claimant tang hindi tabu west bengal borong ni power west bengal borong ni fan west bengal borong ni sason haine bagai sungbono musung phono sungbono mamla je sepen khaiteng di high court supreme court sungbono tuwi manya sini lai thangnai je siam thang bobo paithago chaitok langkha phe bo suda manlia hanbagino sung bini mungtui kosto khlainai efer khlai kuno lab kri sungbono khlaimenu kaisa upai tongo sung palkhe sung thansake chini tiprasaro joto thansa anglai kebo kasa kufu kosom yawi tiprasangui tanghni bo tiprasanos target khlai koksobo ornon tipramotha ni supremo tipramotha ni ahai bo phana bjp ni bo cpm hin target khlai koksamani bongkha nang bukung bara nang tiprasa hne se nang bini kok thai khanana di khanano tabungno datilai dangmana lasina abahe kok thai bini kok thai sungbai sungno kobun doi sungno bolarena ni danga phana bini amahe kok thai hanme ang joto tiprasa no koidai joto party ni phono ng tong nang kesak nung thung kupur nung thung korma nung thung nung tama enjoy nung thung phadi nung Australian organization palke sini hasteni siemi thani sing kaisa thangai bon than kok salai o borok sungbai sung Norway sungno bolarena tonglarena buthalani kok saitong kha belai communal kok saitong kha nung obono muthagi anga porinam belai sitra angnai hini sung borokno ma sigrinai sin thansane phan ma phunuk nai awase kaisa ekmato upai no thanawa affair khainai kono lab goi sini kolom gali sini printing khainai rang thangano 100 200 1000 lakh thangano haipron bonus kebo tini ang thasingo sakaje west bengal tongtongo bo aram khon tongtongo aro nok flat tinai tipran joto ganja dinini orang jesa hamya mane sitra talangi bobai ke bosam khaitong a mp kha Abhishek Banerjee ni dolbo Abhishek Banerjee be belai halak kahambini Abhishek Banerjee be kthalaine bosam khaitong takoro bukro jora sopakha khasinani jora sopakha sangori khawinai soban bagi tiarengani jora sopakha sini thinang ni bagi jora sopakha sini next generation bagi sing mungsa suklai kelang sini bubagra saya nanya karoi thuya karoi nukhung hukung bini personal life no nai maya karoi bini sak haime tibbo nini bagi asuk kratong bon ni wan sungano busidi boni wan sugmano samungo thepadi bi wan sungmano
Kenawi sini wangsung masalah sini sing padi ang tabu bo koine joto kebang ma sing masing kita tapi mengenai tabu tong ko boba grani oke sing ang tini Facebook live pai media pai sarana musungya tong mani baksa boro call khake musa sari haipra ang boro kuli batam khani kuli mungsalap kurei ang hajung saka affair de kun labung la ekmatro bini ang kasing je sama heke sing sini CM tangi nai sing bono sarai sing bono koi bo saya sing bono sarai je o boro danga khlagani sesta khlatongo omono muthag di immediately bahake muthaga bo sing saimia immediately nung muthag nang thang hake tipra hawo omoni result belai sitrang nai ne sing bono sini tansan pan ma phuluk nai han bagina ang koi nai sing Facebook comment kaya winai pari bini account bini page no sing report nyai sing abo kaisa kam khai mano bini page no sing report khai mano tai ha ke te kaisa sing bini mungoi bono khoksidra khala ke bobagara no kul kha hane video share khala video upload kha ke bobagara ste man saman thang te bote popular boto sak no popular ngan nayo bo sak no belai sine nungai hinai di prasana to bona sigi manyanu bobai ang agiwa bo agi khoroksa arje tongmani ang apro bobai waisa wani state share khai ang program ma khlakya apro nang bini tong nukja apro bo media journalist line of hayako media line of apro bo khoroksa arje tongo bai program mo hosting khlayo apro siminang soiko tola patrona sinu RJ bir ni bapur sini jaku RJ bir tor khame kage ulala ready tompuru o RJ bir no kha soikot tola patro boro rapor kobor janai kok awbo khorosa kok kudung kok thek kudung kok lomna kudung no pheba dofane bagi hinge bo busu dofane bagi hinge bo bereni chaya dofane bagi ke bo sung bagi sung ekdom na sigimanya apur bujibo kisa kana bo apur jati upojati tribal pahari hini kosau angwai wasawani bo stage bako bo ang bobai esa asik nggo khungi apno jesu jalma bo saka hake tata hne sini borokno esti sini modo kaisa jati ni bung tongu nong jati ni bung bangaleng manungke nong sing ASC a general hne sing nong nuhunba banong ring baseng no ketan bagi sino upojati jono jati ha ST tribal ni iringan nangba sono ringdi sinjat bung tongo tiprasa sono tiprasa ne han bayang jotto apung masang dawo ang leba phakya han bagina ang jotto takhoro te khapangni kising mare takhu bukhu ama babuni saman nana thaguno saman jotto na ang yak jor khai koi sana musung phadisin sini tiprasa ne bagai sini bubagaran bagai sing step na halai siwan jora phaisha pakya mayung hai thei thangma yaglo mokol nugui kunu labungla han bagino jora phaisha pakya tabun o jora no sing khorang tisarni soi do pan wai sam khayan jotona hana hai kholomung tai jebaya phari o phung kasang jora o kisi sar lai phamen oron muthaka jotona hambai kaham kurang tomadi dopa aiglok thung kaplang